Sebab kotoran ayam kalau kagak disapuin nanti bau. Ini dari kandang ayam. Ampun. Kenapa? Rim, ini teh makanan manusia biar begini-begini juga. Ya, saya juga tahu emang ini. Emang ini boleh saya suruh makan ini kan makannya ini. Jangan lebih baik honornya bayar. Yang ini dulu apa yang ini dulu? Apa ini patahin? Dipasang. Aduh, gua nih. Taruh. Tadi bapak kemarin ngajarinnya apa dulu ya? Ini dulu apa ini dulu ya lupa saya. Bapak ngajarinnya met bongkar-bongkarin dulu. Bongkar-bongkarin dulu. Yang pasangin bapak. Oh iya sip. Bongkar aja. Loh. Kan bisa dipasang eh. Apanya dibongkar? Ini betulin bukan dirusakin. Gua nih bisa marah nih kalau begini. Gua bisa marah nih. Disip bang, disip bang. Aduh. Loh, udah ada banyak dinaikin. Wah, yang perlu banyak dipasang, pasang murnya semua. Seperti semula. Nah, seperti semula. Bagus. Ngapain lu silah? Abi bapak nunjuk. Banyak dipasang. Ban. Cepetan Oyong, capek nih. Ini. Honornya buat mana, Mas? Kok honor honor, be? Sepeda belum jadi honor honor. Dijadikan dulu, diberesin. Sudah kan ini, Om sudah selesai. Sudah selesai. Udah lancar ya? Ya sudah lancar. Baru bilang harganya berapa. Lu minta, gua bayar. Habis. Sip. Sekian, sekian, sekian. Cereng, cereng, cereng. Iya tapi yang ngomong aja bayar. Mamat. Ini ya, om, memang sepeda ini memang nakal om anaknya om. Hah? Anaknya nakal, maafin aja om. Bandel ya? Bandel. Lu lihat itu kolam ya? Gua ceburin lu di sana. Jangan om. Oh, saya nggak beres ini sepeda nih. Ini sepeda. Kalau tidak bisa diangkat sepeda ini, saya angkat, lu di bawahnya gua ganjel, ya, supaya bagus, supaya nggak goyang. Nah, iya supaya nggak goyang. Nah, lancar. Cret satu, ya bagus. Cret dua. Oh, begini om ya. Loh, ininya belum kok begitu deh. Satunya belum, itunya masuk dulu. Loh, kok sekru? Itu yang itu masuk. Ini bengkel betul sepeda atau bengkel rusak sepeda? Saya lupa om. Tobat saya ini. Lupa om. Lupa. Nah, itu masukin dulu. Jangan marah-marah aja om. Kita kan di sini masih tahap belajar. Iya. Hah? Tahap belajar. Aduh. Sayuran ini semuanya seger. Ininya tuh tomat, kalau ini terong. Semua-muanya si serba ade. Lili-la-lila, lili-la-lila. Teta-teta-teta, tararan, taririrurururam, tadam, tadam, tam. Ini semua jadi pengalaman. Bang Kuro hari bawain dagangan. Memang Bang Kuro udah menjadi langganan. Betul. Asalkan Bang Kuro, asalkan Bang Kuro, asalkan Bang Kuro. Udah, diam. Lu apa-apaan asal Bang Kuro, asal Bang Kuro. Sekali juga udah cukup. Asalkan Bang Kuro udah. Kasetnya kusut. Lu beli di loaan si kasetnya. Lah kaset, emang kaset baru kusut begitu belum pernah nyetel ini ya? Hah? Belum pernah nyetel kaset ya? Belum, gue belum nemu aja tuh kaset. Ya bisa jadi, kaset belum nemu mau dimakan rayap sepotong. Ini ngomong-ngomong, abang tumben nih sayurannya nih. Seger-seger ya? Seger bener nih, bener tumben. Biasanya abang mau sayur kagak seger begini. Aduh. Udah sembarangan, Bang. Kok itu dibuang? Kok itu dibuang kenapa sih? Kira-kira itu sapu apa namanya? Ini sapu Sapu apa? Sapu duk. Nah itu sapu duk. Iya. Masa taruh di dagangan gua? Ini kan sapu duk nggak sembarangan. Ah. Ini kan habis dari dapur. Ya. Deket kandang ayam. Ah? Saya habis nganuin. Sebab kotoran ayam kalau kagak disapuin Ini- nanti bau. Ini dari kandang. Kandang ayam. Ampun. Kenapa? Rim, ini teh makanan manusia biar begini-begini juga. Nah, saya juga tahu emang ini. Emang ini boleh saya suruh makan ini kan makannya ini. Makanya kalau makan apa-apa Bung Kuro, cuci dulu. Semua Jauh, cuci. jauh, jauh sama penyakit. Penyakit panas jauh. Contohnya orang sakit panas nih, ngetumbuh rambut orang sakit panas. Lu jangan sembarangan. Yang ini tumbuh, ini tumbuh. Emang kenapa yang ini? Kagak. Hah? Ini Bung Kuro bikin susah orang ini. Lu nggak tahu aja malam Jumat Kliwon pada main bola di sini. Bukan main bola. Ini semuanya nih kalau umpama saya kenal sama TV, saya masuk ke TV, saya beritain nih. Rakyat di kampung, orang kampung kalau mau macul nih nanam singkong di sini. Jangan sembarangan. Lu ngomong aja lu. Kepala jidat kayak bulakan. Abang Kuro. Ah, mana nyolanya lu sih? Ini ngomong-ngomong, ini Bung Ah, Kuro, apaan? sayurannya seger-seger bener nih. Ya Allah, hebat nih. Orang katanya habis belanja tadi. Hebat lah, hebat. Jangan selebar anu orang. Nih, Kenapa? kalau dia begitu tuh. Jangan begitu. Nih, topi. Oh. Mana topi boleh kredit, gua nimpa semua. Lu kan nyonya lu orang kaya, minta beliin apa, Rin? Ya, soal kaya juga Bung Kuro kan dia, tapi saya makan satu nasi sama abang. Makanya Bung Kuro, kalau umpama ini boleh dong. Saya gua mau nih diajak bekerja sama. Hah? Bekerja sama mau? Iya, bener. Mau. Lu modalin gua dah, Rin. Hah? Modalin gua kenapa? Ngomong-ngomong, makanya Bung Kuro kalau umpamanya Bung Kuro punya duit, Hah? belajar dong celeng. Rin, cepetan deh banyak ngomong deh. Gua tanya nyonya lu mana nih banyak langganan gua di sini, masa di sini aja? Ada nyonya. Lu bangun kenapa? Emang kalau saya nggak, emang kenapa? Lu kan, ah. Nyonya. Nyonya. Panggil nyonya lu sini. Ini manusia kuro manggil. Oh, nyonya. Selamat pagi, nyonya. Ngomong tuh teriak, teriak. Ini emang agak ini nih ya, biaran nyonya. Oh, apa lu kata lo? Ya piaraan. Udah, jangan berantem, ah. Bukan orang pasar selada Dumbo. Ini kok bagus seladanya nih. Oh, bagus ini. Dari mana? Ini selada, nyonya. Barusan saya kasih air jadi selada air. Iya, selada air. Emang bukan jadi air juga selada air. Oh, iya, Ah, bener. kamu. Ini mero emang dari abad keberapa juga namanya memang pakai air. Tadi kan udah layu, kepret sama air jadi selada air. Ah, kuro. Bawa apa kamu? Hah? Bawa apaan? Oh, banyak nyonya. Toge mana toge? Hah? Toge. Masya Allah, saya lupa nyonya. Benar, Kenapa saya kalau lupa. kesini mesti bawa toge? Ya Allah, bagaimana kalau kangkung aja nyonya? Lah toge sama kangkung mah air, Ro. Air, Ini lah. kangkung enak tidur. Ya enak tidur juga, Ro. Emang Ntar sempat disuruh tidur melulu lagi. Bener. Jangan makan ini. Enggak, ini buat juragan nih, enak dia demen. Ini. Heeh. Aduh, Daripada ini mendingan yang panjang-panjang tuh nona nyonya. apa itu? Yang mana? Itu nya. Oh, petai, petai. Petai. Tidak bawa saya tuh mahal sekarang. Udah beli ini aja, beli ini. Wah, ini.